Hanya yang suka makan yang bisa menebak mesin ini. Petunjuk pertama, penemuannya murni kecelakaan saat seorang insinyur menguji teknologi radar militer. Petunjuk kedua, dia kaget saat sadar coklat batangan di sakunya tiba-tiba meleleh total. Like video ini kalau kamu sudah tahu apa yang terjadi. Petunjuk penentu, sekarang kamu pakai mesin ini setiap hari untuk memanaskan sisa makanan hanya dalam 1 menit. Kamu wajib subscribe kalau tebakanmu benar. Jawabannya adalah oven microwave.